Sezera padiri Ubald Rugirangoga aheruka kwitaba Imana akaba yaramenyekanye cyane mu bikorwa vyiwe vyahimiriza abantu ubwiyunge. Umurimo we ntuzibagirana mu mateka y'u Rwanda. Yagize uruhare mu rugendo rw'isanamitima y'Abanyarwanda barabashenguwe na jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'abashenguwe no gucunaguzwa n'ibyaha bakoze. Nkuko mumaze kubimenyera buri wa mbere no wa gatatu runo munsi nyene muganga araza gusubiza ibibazo mu turungikira bijanye n'ikiza ca coronavirus. Murano makuru kandi bavuga yuko biza bagiruka mu myaka yose nyamara uwo ni umuririmbyi Derek Dondive akabaza kuteramana natwe murano makuru. Makuru rero hagarikiwe na Florentine Kwizera. Kwanza ariko mutega amatwi ncamake y'amakuru ya BBC avugwa hirya no hino mushikirizwa na Jacques Iteka kayabashikiriza ariwe muhira mu ntumbero yo kwirinda coronavirus. Urukiko rwo mu Bufaransa rwahamije Nicolas Sarkozy wigeze kuyobora icyo gihugu cya ruswa no gukoresha mu nyungu ze umwanya w'ubutegetsi yarimo, rwamuhanishije igihano cyo gufungwa imyaka 3, ibiri muri yo ikaba ariyo gufungishwa ijisho. Umucamanza yanzuye ko bwana Sarkozy yagerageje guha ruswa umucamanza kugira ngo amuhe amakuru kwiperereza ryakorwaga ku kuntu yakoresheje amafaranga mu bikorwa byo kwiyamamaza. Umucamanza yavuze ko ibikorwa bye byahaye ubutabera isura mbi mu maso y'abanyagihugu. Sarkozy yabaye umuntu wa kabiri wigeze kuyobora Ubufaransa uhamijwe icyaha cya ruswa nyuma ya Jacques Chirac muri 2011. Abandi bantu babiri baregwa na hamwe nawe nabo bahamijwe icyaha. Amategeko y'Ubufaransa avuga ko umuntu wese ukatiwe igihano cyo gufungwa kiri munsi y'imyaka 2 akirangiriza hanze adafunze ariko akaba yambaye akuma gatuma ubutegetsi bumenya aho aherereye buri gihe. Abakozi ba ONU bakora amaperereza hajyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu bavuze ko bishoboka cyane ko leta y'Uburusiya yagize uruhare mu irogwa umwaka ushize ry'impirimbanyi itavuga rumwe na leta Alexei Navalny. Agnes Kalmar na Irene Kane baravuga ko iki gitero kuri Navalny hakoreshejwe uburozi bwa Novichok bwangiza imitsi ikorana n'ubwonko cyari kigamije kuburira umuntu wese unenga cyangwa ntavuge rumwe na leta y'Uburusiya ko aziboneraho. Mu gusaba ko ahita arekurwa, aba bombi bongeyeho ko kubona abategetsi b'Uburusiya nta gisubizo gihwitse batanga no kubona ngo hari n'ubwicanyi busa n'ubwibasira bamwe, ngo ibi byose byagombye gutuma hakorwa iperereza mpuzamahanga ryihutirwa rigamije kwerekana uburyo bwana Navalny yarozwemo. Abanyamakuru bitangazamakuru byo mu mahanga bakorera mu Bushinwa baravuga ko abategetsi b'iki gihugu bari mu gukoresha ingamba zo kubaneka n'izo kubakumira zashyizweho muri gahunda yo kurwanya icyorezo cya coronavirus. Bikaba ngo bibangamiye akazi kabo ku bunyamakuru. Leta y'i Beijing ibyo ariko irabihakana. Ni inkuru ya Celia Hatton mugezwaho na Prudence Ngiyumva. Ihuriro ry'abanyamakuru b'abanyamahanga mu Bushinwa ryavuze ko gukorera mu Bushinwa mu gutara amakuru byabaye nabi kurushaho mu mwaka wa 2020. Ryasabye Beijing kwemerera abanyamakuru gukora akazi kabo mbere y'umwaka kugira ngo Ubushinwa bwakire itangazamakuru mpuzamahanga igihe buzaba butegura imikino ya Olympique yo mu itumba Winter Olympics. Mu gice cya mbere cy'umwaka ushize abanyamakuru mpuzamahanga bagera kuri 18 birukanwe mu Bushinwa. Abahasigaye bavuga ko bahozwaho inkeke z'urwego rukabije zo guhararangwa, bakorerwa ibikorwa by'urugomo, iterabwoba rishyirwa kuba baha amakuru no kwinjira mu biro bikoreramo abanyamakuru ku ngufu byarazamutse, nubwo Beijing yo yahakanye ibyo birego. Icyegeranyo gishya cy'akanama ka ONU gakora iperereza kuri Syria kivuga ko abantu bakomeje gufungwa no kuburirwa irengero mu myaka 10 y'intambara, kandi ngo hari abantu babarirwa muri bihumbi mirongo ibyabo bitazwi. Kuva mu ntangiriro y'intambara hagati y'abanyagihugu muri Syria, ingabo za leta zafunze abigaragambyaga, abo mu miryango yabo, abanyamakuru n'impirimbanyi z'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ababirokotse babwiye ONU ko ibikorwa byica rubozo n'ubwicanyi byahawe intebe. Amaperereza ya ONU yabonye ibyo byahambwemo abantu benshi hafi y'umujyi wa Damas. Icyo cyegeranyo kivuga ko ingabo z'abatavuga rumwe na leta nazo zataye muri yombi abantu kandi zica abandi. Kivuga kandi ko impande zose zivugwa mu ntambara yo muri Syria zose zakoze ibyaha byibasira inyokomuntu.
perezida wa Ghana Nana Akufo-Addo yabaye umuntu wa mbere ku isi wahawe urukingo rw'indwara ya COVID-19 rutanzwe binyuze mu mugambi wiswe COVAX ugamije kubonera inkingo ibihugu bikennye cyane. Bwana Akufo-Addo yasabye abaturage b'igihugu cye kwigiza maze kwimana ko yasabye abaturage b'igihugu cye kwima amatwi abashidikanya kuri izo nkingo. Gahunda rusange yo gukingira muri Ghana izatangira ku munsi w'ejo. Ni inkuru ya Thomas Nadi mugezwaho na Victoria Wonkunda. Kwikingiza mu ruhame kwa perezida Nana Akufo-Addo kuri televiziyo biri muri gahunda ngari yo gukangurira abanyagana kwitabira kwikingiza. Mu gihugu haracyari benshi bagishidikanya ku nkingo za COVID-19 kubera impuha zikwirakwizwa zivuga ko izo nkingo zituma abantu batabyara ngo zikanahindura uturemangingo ndangamimere twa DNA mu mubiri. Ibi perezida Akufo-Addo yagize icyo abivugaho ku ijambo yagejeje ku banyagihugu kuri televiziyo ejo ku cyumweru, aho yashimangiye ko ikigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura imiti n'ibiribwa cyasanze nta kibazo ziteye, ko rero nta wagombye kuzishidikanyaho. Ku munsi w'ejo niho muri Ghana igikorwa nyamukuru cyo gukingira imbaga kizatangira, kikaba kizahera ku bakozi bo mu buvuzi. Umuryango w'abibumbye wasabye abaterankunga mpuzamahanga ubufasha kugira ngo igihugu cya Yemen kidasigwa iheruheru n'inzara. ONU irasaba imfashanyo ingana n'amadolari hafi miliyari 4 yo gufasha iki gihugu cyazahajwe n'intambara imaze imyaka 6. ONU ivuga ko ubuzima muri icyo gihugu ubu busharira cyane mu gihe abana babayeho nabi cyane. Abantu bagera hafi kuri miliyoni 16, no kuvuga kimwe cya kabiri cy'abatuye Yemen, bakeneye gufashwa kugira ngo babashe kuramuka. Imfashanyo yaragabanutse mu myaka mike ishize, bikaba bivugwa mu gihe icyorezo cy'indwara ya COVID-19 cyatumye iyi mfashanyo irushaho kuba kamara. Ingabo zirangajwe imbere na Arabia Saudite ziri mu kugerageza kugarura ku butegetsi leta yemewe n'amahanga mu kunesha inyeshyamba z'abahuthi zigenzura igice kinini cya Yemen. Robert Rakoze Jacques Nitegeka kuri ncamake y'amakuru ya BBC. Reka duhere idonido ry'ano makuru. Mu Rwanda habaye inkuka y'imisa yo gusezera padiri Ubald Rugirangoga mbere y'umuhango nyenizina uzoba ejo kuwa kabiri. Padiri Rugirangoga yaramenyekanye cyane kubera inyigisho ziwe zahamagarira ubumwe n'ubwiyunge, aho yahimiriza abagize uruhara muri jenoside gusaba imbabazi abo bahemukiye, barokotse nabo akabahamagarira kwemera kubabarira. Yapfuye mu ntango z'uno mwaka ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yaragwariye. I Kigali ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa. Igitambo cya misa cyaturiwe muri Kiliziya Gatolika Regina Pacis yo mu mujyi wa Kigali, kiyobowe na Kardinali Antoine Kambanda. Ni igitaramo cyari kigamije gusezera kuri Padiri Ubald Rugirangoga warugiye kumara amezi 2 yitabye Imana. Musenyeri Celestin Hakizimana wa Diocese ya Gikongoro iri gutegura ibikorwa byo gushyingura umupadiri yavuze ko misa nk'izi zabaye no ku mugabane w'Uburayi ndetse na Canada. Muri Kiliziya Regina Pacis hari hemerewe gusa abihaye Imana ndetse n'ambarwa mu bo mu muryango wa Padiri Rugirangoga kubera ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19, naho abandi basabwa gukurikirana umuhango banyuze ku rubuga rwa YouTube. Padiri Ubald Rugirangoga yamenyekanye cyane kubera ibikorwa bye bigamije ubumwe n'ubwiyunge. Yagize uruhare mu gushishikariza abakoze jenoside gusaba imbabazi ndetse n'abiciwe abasaba kubabarira. Kardinali Antoine Kambanda wayoboye uyu muhango yavuze ko Padiri Rugirangoga yari umuntu ufite izina rikomeye haba muri Kiliziya Gatolika ndetse no mu muryango nyarwanda. Mu butumwa yakoraga bwo kunga abantu n'Imana bakiyunga n'abavandimwe, Padiri Ubald ntabwo yemeye guheranwa n'agahinda, ntabwo yemeye guheranwa n'ububabare, ahubwo ububabare yawubyajemo imbaraga zikomeye zo kubaka amahoro, yigisha imbabazi, afasha abantu kwiyunga n'Imana, kwiyunga n'amateka yabo. Ku
ruhande rwa leta padiri Rugirangoga nawe yarazwi cyane kubera hanini ibikorwa bye by'ubumwe n'ubwiyunge. Uyu ni Musenyeri Yohani Rucyahana, umukuru wa komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge. Umurimo we ntuzibagirana mu mateka y'u Rwanda. Yagize uruhare mu rugendo rw'isanamitima y'abanyarwanda, ari abashenguwe na jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'abashenguwe no gucunaguzwa n'ibyaha bakoze, abasaba gusaba imbabazi bakaruhuka mu mitima, abinyujije mu kubigisha gusaba imbabazi kandi akanigisha abandi kuzitanga. Ibintu yabikoraga kuko yari abitegetswe na Kiliziya, yabikoraga ko yumva bitegetswe n'Imana, bimuvuyemo biri ku mutima, akagira ishyaka yo guhesha Imana icyubahiro ndetse no gusana agaciro k'abizera no kwizera ubwabo. Padiri Ubald Rugirangoga yitabye Imana mu ntangiriro z'ukwezi kwa mbere aguye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umurambo we wagejejwe mu Rwanda mu mpera z'iki cyumweru gishize. Kiliziya Gatolika ya Cyangugu ivuga ko Padiri Rugirangoga azashyingurwa ejo kuwa kabiri ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa gatatu muri paruwasi ya Nkanka ahakomoka. Padiri Rugirangoga wari usigaye agaragara nk'ufite umuhamagaro urenga imbibi z'igihugu, yapfuye yujuje imyaka 66 y'amavuko. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuza Miryango i Kigali. Katubandanirize kuyavugwa mu makungu. Wahoze ari umukuru w'igihugu cy'Ubufaransa Nicolas Sarkozy yahambijwe na sentare y'i Paris icyaha cy'igiturire hamwe no gukoresha nabi ububasha bwiwe. Yakatiwe igifungo cy'imyaka 3 ariko biri muri yo ntazoba ari mu ibohero. Umucamanza yasanze Sarkozy yaragerageje guha igiturire umucamanza kugira amuha amakuru yerekeye itohoza ariko ndamugirwa ko rijanye naho yakuye amafaranga yakoresheje mu kwiyamamaza kwiwe. Babiri mu baregwa hamwe na Sarkozy nabo nyene bahamije icyaha. Ni inkuru ya Lucy Williamson ari Paris, mushikirizwa na Victoria Uwankunda. Igihe umucamanza yatangaga umwanzuro yavuze ko bwana Sarkozy yarazi neza ko ibyo yakoraga byari bibi kandi ko ibikorwa bye ndetse n'iby'umunganizi we mu mategeko Thierry Herzog byabaye isura mbi y'umucamanza kuri rubanda. Sarkozy wahoze ari perezida w'Ubufaransa yahamwe n'icyaha cyo kuba yaragambanye na bwana Herzog mu myaka 7 ishize kugira ngo bahe ruswa umucamanza, noneho bagatanga amakuru ku rindi perereza rimukorwaho ku bikorwa bye byo gutera inkunga muri politiki. Ibimenyetso byamushinje byanamaganywe n'abunganizi be byavuye ku majwi yafashwe na polisi yari igize igice kirindi perereza rireba niba bwana Sarkozy yarakiriye amafaranga avuye kuri Muammar Gaddafi wahoze ari perezida wa Libya. Umurongo wa telefoni polisi yafashe amajwi wari ibanga washyizweho mu izina rya Baringa kugira ngo bwana Sarkozy avugane n'umunyamategeko we. Abaregwa bose 3 bakatiwe gufungwa imyaka 3 irimo 2 isubitswe, nubwo bazashobora kurangiza igihano cyabo bari mu rugo bambaye utwuma tugenzura aho bajya. Bwana Sarkozy yitezwe kujya mu rukiko muri uku kwezi ku bindi byaha bitandukanye n'ibyo yahamijwe bifitanye isano n'umutungo w'ibikorwa byo kwiyamamaza mu matora yatsinzwe ashaka gukomeza kuba perezida w'Ubufaransa mu 2012. Inkuru ya Lucy Williamson dushikanye ku isaha 1:17 Kigali mu Rwanda ni Bujumbura mu Burundi. Mubandanye kudukurikirana kuri bbcgahuza.com aho ni ku rubuga rwacu, muradukurikirana no kuri Facebook live. Abari mu manuko bwa Uganda muratwumva mu kuri Radio Kisoro FM. BBC Gahuza Miryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Nkuko mumaze kubimenyera buri wa mbere no wa gatatu ni wa mwanya mu duhakanya muganga agasubiza ibibazo byanyu bijanye n'ikiza ca coronavirus muba mwaturungikiye kuri Facebook. Uno munsi muganga Leonard Wayo umuhinga mu ndwara zandukira arasubiza ibibazo vya Jean-Claude Bizumuremyi yatanguye abaza ati mbehoba hamaze gukogwa ubushakashatsi aho bahuje abantu batewe urukingo rwa COVID-19 hamwe n'abanduye iyo ndwara. Tega amatwi muganga Leonard Wayo. Ubushakashatsi burabandanya. Hari ubushakashatsi bwakorewe muri Israeli bumaze gusohoka, hari n'ubundi bwakorewe muri Ekose, ariko ubw'ingenzi n'ubwakorewe muri Israeli hagati y'itariki 20 z'ukwezi kwa 12 k'umwaka ushize kugeza ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 2 k'uyu mwaka. Ikinyamakuru gisomwa cyane ku isi n'abaganga kitwa New England Journal of Medicine cyasohoye ubushakashatsi ku itariki ya 24 z'uku kwezi kwa 2 gushize.
cyasohoye inyandiko y'ubushakashatsi bwakorewe nyine muri icyo gihugu cya Israel. Nagira ngo nibutse abatwumva ko Israel ari cyo gihugu kugeza ubu kimaze gukingira abantu benshi ugereranyije n'umubare w'abatuye icyo gihugu. Ariko ubafashe umubare rusange, Amerika ni imaze gukingira abantu benshi bageze kuri miliyoni 70, ariko muzi ko leta zunze ubumwe za Amerika zituwe n'abaturage barenga miliyoni 300. Ubwo bushakashatsi rero icyo bwatanze niki? Nuko bwakorewe ku bantu miliyoni 1 n'abantu 200, bacibwamo ibice bibiri. 600,000 babonye urukingo rwa Pfizer BioNTech kuko nibo rwatangiye kwemerwa ku isi. None abandi 600,000 nta rukingo babonye. Abashakashatsi bakoze ku buryo muri ibyo bice byombi hubahirizwa umubare ungana, ufashe igitsina, ufashe imyaka abantu bafite cyangwa izindi ndwara abo bantu bafite naho batuye. Ubwo bushakashatsi bwose bwa mbere busohotse mu buzima busanzwe babyita mu rurimi rw'igifaransa kugira ngo byumvikane, babyita ngo n'ubushakashatsi bwakoze ngo muri condition réelle, ngo muri condition de vie réelle, mbese abantu mu buzima busanzwe, atari bya bindi bakora bya effet clinique muri za laboratoire. Ibyavuye muri icyo kigereranyo rero, icya mbere ni uko ubwo bushakashatsi bwemeje ibyo laboratoire Pfizer yari yaratangaje mu bigereranyo n'ubushakashatsi bwakozwe mbere y'uko ibona uruhushya rwo gucuruza urwo rukingo. Ubudahangarwa urwo rukingo rutanga ni 94%. Pfizer yari yavuze ko ari 95%, ariko ntaho iyo mibare yombi itandukanye. Ikindi cya kabiri ubwo bushakashatsi bwerekeye ni akamaro mbese inkingo mu guhashya COVID-19 burundu. Icya gatatu cyagaragaye ni uko mu bihumbi 600 babonye urukingo bakurikiwe n'umuryango wo muri Israel ushinzwe ubuzima bw'ibanze, barebyemo abafashwe na COVID-19, abajyanywe mu bitaro ko barwaye COVID n'abo yarembeje cyane, abo yazahaje. Ibyo rwose ni ingenzo, ni ubushakashatsi rwose butwereka iriya virusi uko imeze. Icyo rero ubwo bushakashatsi bwabonye kuri icyo ngingo ya gatatu mvuze ni uko urukingo rubuza gupfa kuri 72% nyuma y'urukingo rwa mbere. Uzi ko biriya bya Pfizer dutera abantu inkingo ebyiri, hagati y'urukingo rwa mbere n'urwa kabiri ni iminsi 21. Kujya mu bitaro byagabanyutse kuri 92%. Ugereranyije ibice byombi, abakingiwe babonye inkingo uko ari ebyiri n'abatarakingiwe, basanga urukingo rugabanya ibimenyetso bya COVID-19 kuri 94%. Ikindi ni uko urukingo rugabanya kurwara bikomeye kuri 92%. Ikindi nacyo babonye ni uko urukingo rugabanya umubare w'abajyanwa mu bitaro kuri 87%. Ubwo buhamya ni ingirakamaro kuko byavuga ko ababonye ziriya nkingo ebyiri cyangwa abazabona urukingo rumwe ruriya rwa Johnson bashobora kudatera abandi virusi baramutse bayifashe. Arakoze muganga Leonard Wayo, mubandanyira mutwandikira mutunika ibibazo byanyu kuri Facebook, tuza turimushikiriza uko bishobotse abibasubize. Derek Don Divin n'umusore w'umunyarwanda w'imyaka 27 yarangije amashuri ya kaminuza y'ubwubatsi canke engineer, ariko ashira iyo mpamyabushobozi ku ruhande afata inganzo. Abarundi barayamaze bati imfizi y'intama itendera nkase. Uyu muhamagaro wo kuvuza umuziki yiganiye mugenzi wacu Florentine Kwizera ko yawukuye ku bavyeyi biwe. Umuvyeyi wiwe Bernard Gakwaya yabaye rurangiranwa mu Burundi. bavuga yuko beza bagiruka mu myaka yose, nyamara wowe hogoza. Kubera ari ibintu nakuze mbona papa bikora na mama baririmbana, uranumva nyine mbikunze nanjye mbifite mu maraso, nakomeje kubikunda cyane, naho ndangirije ishuri bitamo kuba ari byo nkora nk'akazi. Mu by'ukuri natangiye kuririmba mbere yuko ndangiza ishuri. Hari umuziki numvise mu miziki yawe w'umuntu yitwa Gakwaya Bernard, niwe muvyeyi wawe? Gakwaya Bernard ni papa wanjye. Woducishiriza ko gato nk'abatayizi bakayibuka? Bene wacu ndababwire
ababyeyi bacu ndababarire muragenda mitwararitse ibanga mu bantu bene wacu mbabwire babyeyi bacu ndababarire muragenda mitwararitse ibanga mu bantu bene wacu mbabwire babyeyi bacu ndababarire muragenda mitwararitse ibanga mu bantu bazobaha agateka reka kabereye abantu. usigura gute iyi njyana yawe? ndirimba injyana isanzwe afrobeat R&B ariko ngiye mfite style yanjye nubatse imeze nk'ikinyafurika yiganjemo umudiho nyafurika cyane n'imico yo muri Afurika nifuza ko izajya igaragara mu video nzakora munsi bizankundira nkayishyira hanze ariko ubu ngubu ntabwo birakunda ndacyari kuririmba muziki usanzwe iyi igezweho iki gihe. nagusanze mu birori maze mbona userutse neza n'undi utwamitse umunega maze byiza wambwiye yuko nubwo uri umunyarwanda wakuriye i Burundi urahafise umuzi? Burundi niho navukiye na mama wanjye n'umurundikazi ariko yabonye ubwenegihugu bw'ubunyarwanda nahize umwaka wa mbere wa primaire duhita tuza mu Rwanda ariko ndacyafite umuryango iyo bikunze dusubira tukabaramutsa. wewe ubona gute ubucuti hagati y'iyo mico? mu by'ukuri umuco w'i Burundi n'umuco wo mu Rwanda bisa nkaho bijya gusa atandukaniro rinini cyane rihari kuko nigiye kwera n'ururimi dukoresha usanga bijya gusa n'ubundi Murundi yavuze uramwumva umunyarwanda yavuka mwumva ariko nkanjye ni iby'igiciro kuba narabashije kubona iyo mico yombi y'ibihugu ko ari bibiri bituma nisanga hose nisanga mu Rwanda nisanga n'i Burundi kandi dufite umuco mwiza rwose haba mu Rwanda i Burundi ubona ko niyo abantu bagiye mu mahanga bariranga kabisa. turangiriza ikiganiro ku karirimbo witoreye wowe nyene muzi umaze gusohora. akaririmbo bita genda ubabwire avuga ngo genda ubabwire bakomere ku muryango genda ubabwire bakomere ku rukundo utaziyavana menyirajya bakundwa. Iwiyende mugenzi uratunze warize ibyo byonyine ntiwibaze ngo birakwiye muyo. Iwiyende mugenzi ufise Derek Don Divin arakoze guteramana natwe muri kiganiro reka imbere yo kubandanya maze mwumve ivyo muzokurikirana mu runana rw'ejo. mu kiganiro runana cyo kuri wa kabiri twabateguriye ariko ndabona ari kantengwa kuko di uriya mwana ko azindutse amuhetsa mujyanye he? aho ntiyaba yarwaye di mbe kante karame yo bite sha ni byiza umwana wawe se ko muzindukanye? yo kante kabugingo karwaye ko kajyanye kwa muganga? oya umujyanye he se muri iki gitondo ko umuhetse? ni 12:45 kuri BBC. Nejo rero ni muze mutanga ubunaho n'umwanya w'ikiganiro c'inkino mushikirizwa na Jean-Claude Mwambutsa. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Mwiriwe neza nshuti za BBC kaze mu kiganiro cyacu cy'imikino duhere mu gihugu cya Misiri mu mikino nyafurika yo gusiganwa ku magare. Ni irushanwa ritangira ejo kuwa kabiri rikazarangira itariki ya 9 z'uku kwezi. U Rwanda ruri muri aya marushanwa rukaba rwarohereje amakipe ahatana mu byiciro bitatu bitandukanye. Hari icyiciro cy'abagore, abagabo ndetse n'icyiciro cy'abasore batarengeje imyaka 23. Ikipe nkuru ndetse niyo batarengeje imyaka 23 zizatozwa na Felix Sempoma usanzwe ari umutoza wungirije.
uretse iri rushanwa ryo mu Misiri, Sempoma aranasabwa kwitegura irushanwa rikomeye rizenguruka u Rwanda, Tour du Rwanda, riteganyijwe mu kwezi kwa gatanu. Iri ryagomba kuba ryabaye mu kwezi gushize kwa kabiri, ariko ryigizwayo kubera icyorezo cya COVID-19. Ikipe nkuru y'u Rwanda iri mu Misiri irimo Moise Mugisha uherutse kwegukana irushanwa rya Tour du Cameroun ryabaye mu mpera z'umwaka ushize. Ikipe igizwe n'abakinnyi 6 barimo na Areruya Joseph ndetse na Samuel Mugisha. Amakipe y'abatarengeje imyaka 23 ndetse n'iy'abagore yo ahagarariwe n'abakinnyi 4. Mu mupira w'amaguru mu gihugu cy'u Burundi, shampiyona igeze ku munsi wa 23. Rukinzo ikaba ariyo ikomeje kuyobora urutonde rw'agateganyo n'amanota 42. Kuri iki cyumweru Dynamique yatsinze Muzinga igitego 1-0, naho Olympic Star inganya na Flambeau igitego 1-0. Ku wa gatandatu Musongati yatsinze Atletico igitego 1-0, mu gihe Interstar yatsinze Bumamuru igitego 1-0. Mu mupira w'amaguru kandi ariko noneho ku mugabane w'Uburayi, ikipe ya Liverpool yo mu Bwongereza yageze ku mwanya wa 6 ndetse irushaho kwegera amakipe ari mu myanya 4 iyoboye urutonde. Ibitego 2-0 Liverpool yatsinze Sheffield United byatumye igira amanota 43, ikabirushwa amanota 2 gusa na West Ham United ya 4. Kuri uyu munsi wa 26 amakipe ya Manchester United na Leicester City yarasitaye. Iya mbere inganya na Chelsea 0-0, naho Leicester City itsindwa ku kibuga cyayo na Arsenal ibitego 3-1. Nyuma y'umukino umutoza Ole Gunnar Solskjaer wa Manchester United yavuze ko ahangayikishijwe na ba rutahizamu be bakomeje kurumbirwa n'ibitego. Manchester United iracyari ku mwanya wa 2 n'amanota 50, irarushwa na City ya mbere amanota 12 yose. Muri Espagne ho nyuma yo gutsinda Villarreal ibitego 2-0, Atletico Madrid yashimangiye umwanya wa mbere ikabirusha Barcelone yikurikiye amanota 5 kandi gifite umukino w'ikirarane. Real Madrid ifite amahirwe yo kwisubiza umwanya wa 2 nishobora gutsinda Real Sociedad ya 5 kuri uyu mugoroba. Baraba bakina umunsi wa 25 wa shampiyona. Mu Butaliyani ho Inter Milan niyo ikomeje kuyobora urutonde rw'agateganyo n'amanota 66 nyuma yo kunyagira Genoa ibitego 3-0. Kuri uyu munsi wa 24 AC Milan nayo yigiye imbere ku mwanya wa 2 nyuma yo gutsinda AS Roma ibitego 2-1. Juventus ikunze kwiharira ibikombe bya shampiyona ya Serie A yo mu Butaliyani iri ku mwanya wa 3, irarushwa na Inter Milan ya mbere amanota 10 yose. Mu mukino wo gusiganwa mu modoka, ishyirahamwe rya Formula 1 ryanze icyifuzo cya leta ya Bahrain cyo gukingira abantu bose bazitabira imyiteguro y'iri rushanwa. Leta Bahrain ivuga ko iki cyifuzo cyari mu mugambi wo gukingira indwara ya COVID-19, gusa umuvugizi wa Formula 1 akavuga ko iri shyirahamwe rititeguye gukingirwa mu kivunge ngo kuko ryemera ko inkingo zitangwa hashingiwe kuba zikeneye kurusha abandi. Byari biteganijwe ko Bahrain yakira imyitozo y'irushanwa rya Bahrain Grand Prix rizaba mu byumweru 2 biri imbere. Irushanwa riheruka ryari ryegukanywe n'Umwongereza Lewis Hamilton. Iki gihugu kikaba ari nacyo gifite icyicaro gikuru cy'ishyirahamwe ndetse n'amakipe akomeye yagomba kwitabira iri rushanwa. Turabashimye inshuti mwari kumwe natwe, ikiganiro cyacu natugisoreje. Mugire ijoro ryiza. Jye Jean Claude Mwambutsa. Arakoze Jean Claude Mwambutsa kuri icyo kiganiro cy'inkino. Aha ni naho turangirije amakuru yacu ko no mugoroba. Utashoboye kuyakurikirana urashobora kuja ku rubuga rwacu bbcgahuza.com ukayasangako, canke ukayasanga no kuri Facebook aho ushobora gusubira nyine kuyumviriza unaraba mu mashusho. Ushobora kandi kuyaronka kuri podcast ukayumviriza mu mwanya wari we wose uciye nyine ku rubuga rwacu bbcgahuza.com.